thawk in damnak he kan nunnak lam a hruai i a thawh ṭhan ni zing ah kan herh tukmi Pathian bia in thazaang i pe kho dingin caan ṭha kan zaangfah ṭhantu kan Pathian si caah kan Pathian nih sunparnak thangṭhatnak vialte co dih ko seh. Khrihfabu nan dihlak cungah siseh, lan in thawngṭha rak hrawmmi Khrih ah mithiang nan dihlak cungah Khrih sin a rami daihnak, lawmhnak, hnangamnak a thar in phan ko seh. Nan dihlak Khrih Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Tuzing ah Pathian bia kan i hrawm dingmi cu David nunnak hmangin a si lai i kan van fian khawh deuh nakhnga i tuzing ah tlangtar ka duhmi cu raltuknak caah zei bantuk hriamnam dah na ngeih? Na ral tuknak ding caah na kut ah zei bantuk hriamnam dah a um ti kha tuzing ah kan i ruah hna lai. Pathian bia kan rel lai. Samuel ukhatnak a ngan 17 a hme 45 nakin ka van rel lai. Samuel ukhatnak a ngan 17 a hme 45 nakin ka van rel lai. Cu tikah David nih cun Filistin mipa cu a thawh i, "Nang nih cun vainam le fei le fei ngan pipi he na ka chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian, na zawmhtaihmi min in kan chuahhnawh. Nihin ni ah hin Bawipa nih nangmah cu keimah kut chungah a ka pek lai i kan thah lai i na lu kan tan lai. Cun Filistin ralkapbu chung i a thimi ruak hna cu nihin ah hin van i a zuangmi va hna le vawlei i a ummi sahrang hna sinah ka pek hna lai. Zeitintiah vawleicung dihlak nih Israel lakah Pathian a um ti kha an hngalh nakhnga le hi aa pummi vialte nih hin vainam le fei in Bawipa khamhnak hi a si lo ti kha an hngalh nakhnga. Zeitintiah hi raltuknak cu Bawipa ta a si i nannih cu kan kut chungah pek nan si lai, tiah a ti. Thluachuahnak a pek cangmi a bia Pathian nih kan dihlak caah thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. Thla kan cam lai. Vel a kan ngeih i a kan zaangfahtu Pathian, nifatin kan nunnak ah kan herh bikmi cu nangmah le na bia hi a si. Cu kan herh tukmi na bia hmangin na Khrihfabu sinah na ṭhatnak, khuaruahhar Pathian na sinak, tette khang ding le na thawngṭha chim dingin mipi hmaiah ka dir cang. Ka nunnak hmangtu Pathian, na rian thiang ṭuan dingah a ka kotu Pathian, nangmah nih a thar in ka nunnak hi hmang law, raltuk zia kan thiam i teitu kan si khawhnak ding caah mipi hna thinlung ah nangmah nih rian ṭuan ko tiah lawmhnak he Khrih Jesuh na min in thla kan cam, a nungmi kan Pathian. Amen. Tlang kan tar bantuk khan raltuknak caah zei bantuk hriamnam dah na kut ah a um? Israel mi hna le Philistine mi hna hi caan khat hnu caan khat ai do i ai tu pengmi an si. Hika zawn zongah Philistine mi hna le Israel mi hna tuk awkah an i timhtuahnak kha a cunglei kan rel ahcun kan hmuh lai. A hme pathumnak ah cun A hme pathumnak a cunglei kan rel ahcun Philistine mi hna cu raldoh awkah khan an i pum i Judah ram Sokkoh khua ah Sokkoh le Ezekah karlak Efesdamin ah khan an riak i Israel mi hna tu dingin cuka cun an i pum i ready in an um. Israel mi hna le Saul hna cu Elah nelrawn ah an riak. A hme pathumnak ah an karlak ah khan horkuang nih khan a dan hna tiah a ti. A hme 40nak ah cun David nih tiva lungmil tete panga ai char a ti tikah hin an karlak i a ummi kha horkuang lawng si loin tiva cek tiva fate si dawh kha a si ti kha hika nih hin a langhter. Hi talei ral ah khan Philistine mi hna an um i hitte lei ah hin Israel mi hna kha tuk awkah ready in an um. Hi lio caan ah Philistine mi hna champion a simi Goliath kha Goliath kha a rak chuak i Israel mi hna cu a zuamcawh hna. Anih cu milian mingan a si i Baibal ning ahcun dongruk le khap khat a sang ti si i hi dong khat ah hin pe khat le cheu a um i dongruk le khap khat ahcun pe hra tluk a sangmi pa a si. Laimi nih hin inn kan sak ah kan inn hrel he pe kua pe riat hrawnghrang hi a si i cu zapi nih kan sakmi nakin a sang deuhmi pa ka si. A liang taktakmi pa tlangval a sin ral a tu i ral tam taktak amah thawngin Philistine mi zong nih teinak a hmuhpiaktu hna pa a si. Amah cu a lu ah darluchin aa chinh i thir angki phaw a angki aa ei i cun a ke ah thir ngal in ai thuam i a liang ah thir fei lianpi kha ai bei. Cun fei hmur zum taktak mi kha ai ken i cuticun hriamnam tling taktak he Israel na tuk ready in a um pinah phaw raltuknak ca hmanmi kha mi pakhat nih a putpiak i cuticun Israel mi hna cu zuamcawh dingah Goliath cu Goliath cu a tho i Israel mi cu a zuamcawh lengmang hna. A zuamcawh hnanak bia cu hitin a si: Nannih cu Saul sal pei nan si ko cu. Nanmah lakah a ṭhawng bikmi, a thiam bikmi, a cak bikmi nan pazumh nan paritchan i thim u law ka han rak chuak seh. Keimah he kan i tu lai, kan i do lai i a ka tei ahcun kannih dihlak hin nannih sal kan si lai i keimah nih kan tei ve hna ahcun nan dihlak hi kanmah sal nan si lai tiah a ti. A hme hleiruknak ah cun ni 40 chung kha cu Philippine pa zing fatin a chuah hnawh hna i cu bia cu a chim lengmang, a zuamcawh lengmang hna ti kha a hme hleiruk ah kan hmuhmi a si. A hme hleikhatnak ah cun Saul le Israel mi vialte nih Philippine pa bia kha an theih tikah an lung a dong i an thin a phang a ti. Cu Goliath Goliath aw kha an theih tikah an ṭih tuk tikah khan cu an ṭih lawng si loin an lung a dong ti si. Lungdongh kan timi cu kan tuah kho ti lai lo, a si kho ti lai lo ti kan thinlung i biakhiahnak kan neihmi ka si. A hme pakul le pali ahcun Israel mi vialte nih mipa kha an hmuh tikah an zaam i an thin a phang. An lung a dong, an ṭih ti lawng si lo, a zaam bak khan an zaam. Elah nelrawn ah cun an i tlar ve, an i tiang ve, raltuk ding cun ready an si nain zing fatin i a hong chuah lengmang tikah khan cu pa aw cu an theih lengmang tikah an ṭih, an thir, an thin a phang i a au poah an zaam lengmang. Israel mi cu raltuk an i tim nain ral an tu ngam taktak lo. Hi lio caan ah Jesse nih fapa a ngeihmi hna lakah Eliah le Abinadab le Shammah hna hi cu Saul ralkap an si i raltuk dingah an um ve. Hi lio caan ah tuu a khalmi David cu a pa nih kha na ule kha zeidah an lawh hnga an sinah va kal law i an caah i changreu vaireu iphah pakhat le changreu tlanghra i ken. Cun a thong hotu caah cawhnuk khal tlanghra i ken law cucu va phurh hna. Cun an sining an konglam kha ṭha tein van ka tlunhpi bia van ka phurh te tiah a ti. David cu a ule hna sinah cun a va kal i hi lio caan ah hin David nih thil ai phurhmi cu thil zohkhenhtu pa sinah a chiah ta i ralkap hna sinah a va kal. Cu Goliath nih Israel mi hna a zuamcawh hnanak au aw kha David nih a theih tikah a thin a hung, a lung a fak i a ngaih a chia. Cu tikah David nih a chimmi cu hi Goliath cuarpar tan lomi pa a thattu hi siangpahrang nih zei bantuk lawmman dah a pek lai tiah a ti. Ralkap hna nih hi pa a teitu cu lawmman laksawng tangka tampi a pek pinah a fanu a pek hna lai tiah an ti. Cucun David nih cu pa kong cu mi pakhat hnu pakhat sin a chim lengmang i hi cuarpartan pa Philistine mi pa hi keimah nih ka doh lai keimah nih ka tei lai ti kha mipi hna sinah a chim lengmang mi bia cu a si. Cuti a chim lengmang cu a upa Eliab nih Eliab Eliab nih a theih tikah na ninghngal te le raltuk zoh awkah maw hika na rat kan pa tu tlawmpal te Bethlehem i na kaltak riangmang in na ninghngal te le tiah David cu a u nih a sik. I David nih bia kaa khat chim thamtham cu zeidah a poi tiah a ti. Kha bia kha pakhat hnu sinah a chim lengmang tikah Saul nih a theih i Saul nih cun David cu a kawhter hna i a sinah a ra. Cu tikah David nih Saul sin i a chimmi bia cu ka uar tukmi ti cu amah ruangah hin a hme 32 nak amah ruangah hin ahohmanh an lungdong hlah seh. Na salpa nih ka va kal lai i Philistine mi pa cu ka va doh lai tiah a ti. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Hi pa ruangah ahohmanh an lungdong hlah seh. Keimah nih ka va kal lai, Philistine mi pa cu ka va doh lai. A chim duh taktakmi cu ka va doh lai, lungdong lo in um hna, an lungdong hna hlah seh timi cu ka va kal lai, keimah nih ka va tei lai tinak a si. Zei ruangah dah David nih hin Goliath cu tluk i a lianmi pa cu a ngamh hnga? Zei ruangah a ṭih hnga lo? Saul a ralkap vialte hmanh nih an ṭihmi pa kha David nih a ṭih lo. A hme 33 nak ah cun Saul nih David cu hi Philistine mi pa va doh awkah hin na kal kho lai lo. Zeicahtiah nang cu tlangval men na si i anih cu a tlanval ka in pei ralkap a si cang cu a ti. Baibal dang ah cun i tlanghngakchia nakin a upa deuh vakmi tlangval no te tlangval ka te na si tinak a si. La keimah ka zumh ning ah David hi kum 17 hrawnghrang minung hi 18 hrawnghrang hi si dawh a si. Cu tluk in mino te a si. Goliath tu hi cu kum 50 kum 40 hrawnghrang minung a si i Philistine mi hna champion kha a si. Cu va doh awkah anih cu ralkap a sinak a sau tuk cang ta na kum zatnak in ral a tu cangmi pa si tikah na tei kho lai lo. Hi pa doh awkah na kal kho lai lo tiah Philistine mi pa doh awkah na kal kho lai ti Saul nih a chimmi si. Hi zawn te van char ta van tenh ta ka duhmi cu Saul zong hi Pathian mi si i David zong hi Pathian mi si nain Pathian mi nih an hmuhmi le an zohmi kha ai khat nain an thinlung ah an khi an thleh ning kha ai dang. Saul nih cun David Saul nih cun Goliath a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak le amah lei kap i a derthawmnak lawng kha ai hmu nain David nih cun a sin i a ummi Pathian kha a zoh peng i Goliath a ṭhawng tukmi pa nakin a ṭhawng deuhmi pa Pathian a ngeih le David a umpi zungzaltu Pathian a ngeih kha David nih a theih tikah Saul nih ṭih bu he a zoh nain David nih cun ngamhnak le zeirel lonak in cupa cu a zoh i ka tuk lai tiah a tinak cu si. David nih a thawh i na salpa hi ka pa tu ka khalhnak ah hin Chiandeih si hna seh, vom si hna seh, ka tuu hna hi an run zuan hnawh tawn hna i cuticun keimah nih ka zuan hnawh tawn hna i an hmur in ka tlaih hna i chiandeih kaa chungin siseh, vom kaa chungin ka tuu hna cu ka chanh tawn hna. Cucaah Pathian nung a zawmhtaihtu pa kut chung hin Cu a ka chawnhtu pa Pathian nih cun a ka chawnh hrimhrim lai a ti. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Hi Philistine pa cuarpar tel lo pa hi cu bantuk sahrang pakhat a si ve i hi pa kut chung hin a nungmi Pathian nih a ka chanh hrimhrim lai tiah a ti. David nih hin Goliath hi a ṭih lo taktak. Saul nih cu si cun e a ti a thuam a hriamnam kha David a pek i David kha a eihter. David nih hi bantuk hriamnam hi hi bantuk thuam hi ka hman bal lo caah kai nek lo, ka hmang kho lai lo. Hi bantuk thuam he cun ral ka tu kho lai lo a ti i cu thuam cu a chiah i Tuu a khalhnak i ai ken tawnmi ṭhiangṭhunh te kha ai lak i cun tiva i a um i lungmil tete panga kha ai cher hna i tuu a khalhnak saphawzal in ai sanh i Goliath tuk ahcun ai thawh. Hi a kal lai i Saul bia te hi ka duh tukmi cu va kal law Bawipa cu na sinah um ko seh. Pathian nih in dohpi ko seh, Pathian nih in umpi ko seh tiah thluachuahnak a pek. Le David nih cuti Goliath a fuh cu Goliath nih a hmuh tikah zeirel lo ngai khin anih a chuak i uico ah na ka rel, fung he cun na ka zuan hnawh. Nihin ah nangmah cu na hngawng kan tan lai, kan thah lai i van i a zuangmi va vialte hna seh, vawlei i a tlongmi saram vialte hi na sa cu ka pek hna lai, tiah a ti. An Pathian min chiatserh in na sa cu cucu ka pek lai, ka tuah lai ti kha ai kammi cu si. Atu ah Pathian bia kan van relmi ah khan David nih nang nih cun cuarpar tan lo pa vainam le fei le cantiang na ka zuan hnawh na ka fuh asinain kei nih cun ralkapbu bawipa Israel Pathian ralkap Pathian na zawmhtaihmi min in kan chuah hnawh a ti. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kei nih cun Pathian min in kan fuh, Pathian min in kan zuam hnawh, kan chuah hnawh i cun nihin ah hin fei le nam in teinak a si lo, hriam le nam in hlawhtlinnak a si lo ti kha hi mi vialte nih an hngalh pinah hin na hngawng kan cik lai i van i a zuangmi va hna le vawlei i a tlongmi saram hna kha na sa ka pek hna lai a ti. David nih nam ai ken maw? Ken hlah. Nam i ken lo i hawng cik ding cu a har tuk nain zumhnak he a fuh ngam. Zumhnak he doh awkah ai tim i Pathian in a fuh. Cu lawng si loin David nih keimah nih nangmah cu kan thah i kan tei tikah hi ai pummi vialte nih hin teinak cu Pathian ta a si ti kha an hngalh lai. Teinak taktak cu Pathian ta a si ti kha an hngalh lai. Hriamnam le fei le nam hin raltuknak teinak a si lo ti kha an hngalh lai a ti. Phungthluk bia 21 a hme 31nak ahcun raltuknak ni caah rangtum cu timh a si, sihmanhsehlaw teinak cu Bawipa ta a si a ti. Raltuknak ahcun rangtum cu a herh nain rangtum hi teinak a si lo, teinak cu Bawipa ta a si ti. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Jonah a ngan pahnih a hme pakua ahcun khamhnak cu Bawipa ta a si, teinak cu Bawipa ta a si a ti. Hriam le nam, fimthiamnak le minung lei kap sinak hi hlawhtlinnak a si lo. Pathian lawnglawng hi kan hlawhtlinnak, kan teinak a si ti kha hika hin David nih a langhter. Goliath nih cun David doh awkah a van fuh tikah khan David zong nih a zal chung i lungmil tete cu lungmil ti cu a van chuh i a chai cu a van her i a ralpa Goliath a van cheh tikah Goliath cel padar ah a cheh i minung lei kap sinak ah a zak pathal i a tlu dingmi kha a bok tuk in a tlu. Kan Pathian nih teinak a pek. School kan sia pakhat nih cun David nih a cel padar i a cheih ah khan Pathian nih a hnulei bak in Goliath kha a bengh le a hmailei a bawhnak a si ti. A lo ngai nain Bible ning cun a si lo. Cun Bible thiamsang tampi nih an chim tawnmi cu David nih hin lung ah hin tlang vawlei te hna lungsaihmi dangdang zei dangdang ai thim lo. Tiva lung lungmil tete panga ai thim i hi lungmil tete panga hi i nawlbia Genesis in Deuteronomy tiang a si tiah an ti. Cun a cheu nih cun tiva lungmil Atu tete hi David nih ai thimnak cu i tiva nih a fonh i khi an i det an i khawng hnu lawngah a mil i harsatnak phunphun an ton hnu lawngah a milmi an si caah hin minung cung i harsatnak phun zakip kan ton lawngah hin Pathian hman awk tlak kan si lai tiah an ti. Khakha si dawh cu a si lo. David nih lungmil tete panga ai chernak cu ngakchia kut nih a hum khawhmi panga a si caah hin panga hi ai chermi si dawh a si. Cun David nih hin tiva lung thengtheng ai thimnak a milmi si ruangah si loin an karlak ah horkuang a um caah tiva lung hor i a ummi lunglawng kha thim awk a um caah ai charmi ka si ko. Harsatnak tuar timi kha zeidang pakhat hmanh a si lo. Le nihin ah hin i van chim ka duh bikmi cu David nih ral a teinak cu Tu a khalhnak i a umpitu pa, lam a hruaitu pa, min in ral a tuk i ral a doh tikah khan ral teinak a hmu. Phundang kan chim cun Pathian nih a pekmi chai, Pathian nih a pekmi hriamnam in ral a doh tikah khan teitu hlawh a tlingmi pa a si. Cuticun David nih a calpatar i a cheih tikah khan a tlu i David nih a zuanhnawh i a nam in Goliath nam in a hawng a cik i cuticun mipi vialte Philippi mi vialte an zaam dih i Israel mi teinak an hmu ti kha Baibal ah kan hmuhmi cu a si. Le cucu a tuanbia in kan theih khawhmi si caah tuzing ah hin kan i hrawm dingmi zeitindah teitu kan si khawh ning a si lai. Voi tampi hi kan sungh tawnnak le voi tampi kan hlawh a tlin lonak cu Pathian pekmi hriamnam, kan ngeihmi hriamnam kan hman tawn lo caah a si. Exodus a ngan pali relnak pahnihnak ah Moses nih hriamnam ṭha bik pakhat a ngeihmi cu a ṭhiangṭhunh a si. Pathian nih Moses na kut chungah zeidah a um a ti ṭhiangṭhunh tiah a leh. A ngan pasarih a hme 17nak bia ahcun naa putmi ṭhiangṭhunh khan ti kha na tuk lai i thisen ah ai cang lai a ti. Exodus 14 relnak 15 16 kan zoh ahcun na ṭhiangṭhunh ka hrilh law rili khan tu law rili kha ai cheu lai a ti. Cuti a tuah tikah rili cu ai cheu taktak. 21, 22, 23, 24 kan zoh ahcun na ṭhiangṭhunh kha hlirh ṭhan law cungah thlir ṭhan a tuah ṭhan a ti tikah Moses nih cu bantukin a tuah tikah rili cu a kaa ai cip ṭhan i Pathian nih an ral a tukpiak hna. Exodus 17 relnak hlei relnak panga paruk kan zoh tikah tiva na tuknak ṭhiangṭhunh kha i lak law va kal. Herod tlang i lungpi kha va tu law cucun mi vialte nih an tihal a riam lai. Saṭil vialte tihal riam in an um lai a ti. Pathian nih a pekmi hriamnam kha Moses nih a hman tikah teinak hlawhtlinnak an hmuh lawng si loin an ral zong nih an sunghnak a si. Israel mi hna nih hlawknak an hmu. Asinain a hme pakul pahra 13 kan zoh si cun Pathian nih cu a pekmi hriamnam cu Pathian min in hmang ti loin minung sinak in a tuk tikah Pathian thinhunnak le Pathian dantatnak kha cu Moses sinah a phan. Chim ka duh bikmi cu Pathian pekmi hriamnam kha Pathian min in Pathian ca i a hman tikah a hlawh a tling nain minung sinak in a hman tikah a cungah Pathian a hung. Moses nih hin cu ṭhiangṭhunh cu ai ken i ṭhiangṭhunh in thil ti khawhnak cu a ngei lo nain cu ṭhiangṭhunh cu ai lak i a tuk tik i ti lik a tuk i thisen ah ai cang i a thlah tikah rul ah ai cang i mipi hna nih luatnak an hmuhnak dingah a hman. Zeiruangah Pathian pekmi a si caah a si. Pathian pekmi thil ahcun ṭhawnnak a um i thil ti khawhnak a um i khuaruahhar tuah khawhnak a um i damnak zong a um i luatnak zong a um i hlawhtlinnak zong a um. Pathian nih an pekmi hriamnam kha i ken sawhsawh ti hlah. Pathian min in hmang ve cang ding kha Bawipa nih an duhpiakmi cu si. Genesis a ngan 47 a ngan 49 kan zoh tikah Jakob cu a tar cang tikah a fale vialte kha a pumh hna i anmah le an i tlak ning cio in thluachuahnak a pek hna. Hi lakah hin Simon le Levi cu thluachuahnak a pek hna si loin chiat tu a serh hna. Nannih khuakhannak zongah kai tel lai lo i nan i pumhnak zongah kaa pum duh lai lo. A sual lomi kha nan thah hna i siamserh capo men ah cawtum hna kha nan thah hna. Cu ruangah cun Jakob ram chungah hin ṭhio dih u, riangvai dih u, i ṭhek dih u law Israel ram ah hin i ṭhek dih u tiah chiat a serh hna. Zeiruangah Sekem nih an farnu Dinah kha a sualpi tikah cu Sekem te le chungkhar vialte hna phuhlamnak caah an vainam an hman caah an thinhunnak in an vainam an hman caah chiatserhnak an cungah a phan i cu chiatserhnak nih kum 4 a uk hna. Exodus 32 relnak 26 a tanglei kan rel ahcun sui milem sui cawfa an biak tikah Moses nih nihin ah ahodah Bawipa lei ah a dir lai, Pathian lei a ṭang lai ti a au tikah cu Levi mi hna nih an sualnak chungin Pathian an van fuh tikah khan Moses nih nan vainam i lak u law nan thah khawh chung nan lek khawh chungin mi vialte hna hi that hna u an ti. An hriamnam, an vainam kha minung thinhunnak i an hman tikah chiatserhnak an cungah a phan nain cu an hriamnam cu Bawipa ca i an hman tikah khan an ca thluachuahnak le luatnak a si i Moses nih nihin ni thawk in nannih cu Pathian tlangbawi rian nan ṭuan lai ti. Kan Pathian sunparnak co ko seh. Pathian nih a kan pekmi hriamnam hi kan kut chungah a um cio i cu hriamnam cu minung lei kap sinak in na hman sual a si ahcun ṭih a nung taktakmi a si. Pathian nih a kan pekmi hriamnam a cheu cu thangṭhatnak zong a si, thlacamnak zong a si i thil peknak zong a si. A lam kip hin thangṭhatnak lei kap zong in a kan pek. Pathian kan biak i kan laam tik zongah hin minung sinak hi cawlcangh caan hi a tam tuk i a um khomi si fawn. Hi lakah ka zuam tuk hawi hna. Pathian min tein i ralring tiah kan duhmi cu Pathian kan thangṭhat tikah hin Pathian nih a kan tinh ning le a kan feel ning i thangṭhat hi a biapi bikmi si i cu pinah minung lei kap sinak i Pathian thangṭhat le cawlcangh hi ṭih a nung tukmi a si ti kha hngalhter ṭhan hna kan duhmi cu si. Tisa sinak in na cawlcangh deuh poah na mual a pho chin lengmang ve lai. Nehemiah a ngan pariat a hme pahranak binak ah Bawipa ah nan i lawmhnak cu nan thazaang a si caah nan ngaihchia hlah u tiah a ti hna. Pathian i an i lawmhnak kha an hriamnam an kut chungah a ummi cu si. Cun Nehemiah nih mipi hna cu ziah nan thachiat Bawipa ah kan i lawmhnak peh kan hriamnam a si hi ti. Nihin ah nang teh zei bantuk hriamnam dah na ralpa tuknak caah hin na ngeih? David nih a ralpa Goliath a teinak le a tuknak a hriamnam ṭha bik cu a nungmi Pathian min kha a si. Kei nih cun ralkap bu bawipa min in kan fuh, kan zuam hnawh, kan zuam hnawh i cucu kan tei lai a ti. A pahnihnak ah David hriamnam cu a chai le a ṭolh ṭang te kha a si. Nihin ah hin na ralpa tuknak ah zei bantuk hriamnam dah na ngeih? Johan a ngan 14, a hme 14, 13, 14 ahcun Jesuh nih ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Ka min in nan halmi paoh cu pek nan si lai a ti. Nangmah le keimah nih kan ngeihmi lakah a ṭha bikmi raltuknak caah hman awkah a ṭha bikmi cu thlacamnak zong a si kho ko, thangṭhatnak zong a si kho ko nain cu raltuknak ah nangmah le kan ngeihmi lakah a ṭha bikmi cu Khrih Jesuh a si. Johan a ngan 15 a hme panganak ahcun keimah cu mitsur ruang kan si nannih cu a nge nan si. Keimah nan i peh lawngah thei nan tlai lai. Zeitintiah keimah lo cun keimah lo nan tuah khawhmi pakhat hmanh um lo ti. Jesuh Khrih lawnglawng in kan teinak, Jesuh Khrih lawnglawng in kan luatnak, Jesuh Khrih lawnglawng kan khamhnak le kan damnak, kan himnak a si. Jesuh Khrih nih keimah loin nan tuah khawhmi pakhat hmanh um lo. Keimah i pe u law kei zong nan sinah kai pe thei nan tlai lai. Ral nan tei lai, nan luat lai, nan dam lai an ka ti. Kan Pathian nih fian khawhnak kan pe ko seh. Nihin ah hin David nih ral teinak, ral hna tuk khawhnak le luatnak hmuhnak dingah le teitu sinak ah hin hriamnam a si lo, Bawipa thawng lawng a si ti. Voi tampi raltuknak cah hin chaw le va maw fimthiamnak hna hi kan i bochan ko men lai nain Pathian lawnglawng hi kan teinak a si ti kha hngalhter ṭhan hna kan duh. Kolos pathum hlei sarihnak ah Khrih thawngin Pathian sinah lawmhnak chimnak in nan tuahmi paoh si hna seh, nan ṭuanmi si hna seh, Bawipa Jesuh Khrih min in si dih ko seh. Baibal dang ah cun Khrih Jesuh thawngin Pathian cu nan lawmh caah nan tuahmi thil si hna seh, nan chimmi si hna seh, a zeizong vialte Khrih Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Kan tuahmi vialte, kan ṭuanmi vialte, thangṭhatnak kan pekmi vialte, thla kan cammi vialte, kan laammi vialte, kan tuahmi vialte hi Khrih Jesuh min in si dih ko hna seh ti. Filipi a ngan pali relnak hei thumnak ah ṭhawnnak a ka petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti. Hallelujah! Ṭhawnnak a kan petu Khrih thawngin thil zeipaoh ka tuah khawh ko hna ti. Ka zumtu hawi hna, voi tampi na sung in ka sung ve ko lai nain nihin ni caan thawk in Bawipa nih teitu dirhmun ah dirter an duh. A luatmi si an duh, a dammi si an duh, a hlawh a tlingmi si an duh. Hi teitu kan si khawhnak ding ca hin hriamnam vialte a ṭha bikmi Jesuh Khrih min hin zeizong vialte hi tuah hna u sih law, do u sih law, tu u sih law, Bawipa nih luatnak a kan pek ko lai. Cathiang nih khuachia cu do u law an zamtak ko hna lai. Khuachia dohnak ding caah Khrih Jesuh min lawnglawng in kan doh khawh. Jesuh Khrih nih ka min in nan hal ahcun, ka min in nan tuah ahcun, ka min in nan chim ahcun nan hlawh a tling lai kan ti. David teitu a sinak cu a pakhatnak ah Pathian nih a umpi i Pathian min in ral a tuk caah teitu a si. A pahnihnak ah Pathian pekmi hriamnam a hman caah teitu a si. Nang le kei zong nih teitu kan si khawhnak ding ahcun zei bantuk dirhmun i kan dir zongah ṭhawnnak a kan petu Khrih thawngin raltu si law Pathian Jesuh Khrih min in ral do sih law teitu kan si ko lai. A pahnihnak ah Pathian pekmi hriamnam a hman tikah Pathian ca i a hman tikah teitu a si. Pathian nih a kan pekmi thil pek zong hi Pathian min lawnglawng le Pathian sunparnak caah hmang usih law teitu kan si ko lai ti kha nan sinah Pathian bia chim ka duhmi si. Ngaitu kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.